Bebé, buenas tardes. ¿Y esa linda? Pues ella. Mi lavadora. Claramente, mira. Bebé, yo la voy a grabar como ella se lo merece. ¡Qué preciosa! Mira cómo se tribugan mis calzones. Y 10 años de garantía, bebé. O sea que yo me muero y sigue intacta. Es que está tan linda que ahorita me saco una foto con ella. Y el mensaje motivacional diría: nunca pensé, no me lo imaginé. Y es que, bebé, lavar a mano, ay no, yo sentía que yo lavaba a mano y aquí la parte del coxis de mi brazo se iba a desbaratar. Y yo me preguntaba, ay, yo tengo la piel como hay huevón, ay no.